Males pakai blue switch. Oke, gue kasih yang udah pakai silver, Otemu linear silver. Nah, ini gamen juga sama tipenya. Nah, kita dengerin langsung aja nih bagaimana dia berbunyi. Nah, tuh kalian dengar sendiri, ini gamen Titan 6 ya. Harganya cuma 300 ribuan aja lu bisa nikmatin suara keyboard yang seenak ini. Oh ya, untuk kombinasi apa namanya ini, warnanya lu bisa ganti-ganti sesuka hati lu aja sih. Nih ya. Lu bisa ganti-ganti sesuka hati. Dan sesuai keinginan lu aja, kayak gitu. Ini harganya berapa? 300 ribuan. Kalau yang tadi gamen Titan berapa tadi? Titan 5. Nah, itu ya harganya emang lebih murah karena ya